Nah. Betul, betul, betul. Oh, inggih Ratu Palungguh. Hyang Upasunda katekaning Sunda Upasunda. Sugra titiang parekan makatiga sampun nyantos minakadi sapamargan. Terus, terus mau. Boleh sama dong, kan? Pak, punya susunan gue pada. Oke. Cihna sampun medal Ida Sang Prabu. Saja. Saja. Luir padi. Durus mawungu titiang sampun sayaga. Ngatak samandalang palungguh Ratu mapakalih. Terus, terus. Sangane madan ngambek sastra aji, asing-asing ane kamargiangane pasti. Takon titiang kengken patut nih. Sang maraga kane madan Prabu gitu. Terus, terus mau alat terus. Alon, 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 alon. Baik, Bu. Asal sing nyidang kan rasa kemo. Sing nyidang kemo dong. Lumayan jaraknya. Apa nah? Iya, ada yang api di kota. Celeng, celeng. Najan ja. Sampun, sampun, maring jagat raya. Ayo, Bu. Adon ja maring jagat raya. Ayo, Bu. Oh, ini. Atau cerita waktu di Munggu, di Munggu kan gede coba terus. Munggu di Maluan. Kayak ini. Hah? Kayak ini. Wah, bisa kan? Nah, jadi jadwal. Gulingan. Ya, di Gulingan, ah. Oh, iya, iya. Wah, di kapan ya? Nah, bulan. Aku petangan jam 10 mau. Oh, kita bukan. Sing pules-pules. Kedua. Ya, di sini. Iya. Iya. Tidak tersebut. Liang tadi terus. Macam-macam. Maring jagat raya. Yai. Oh, Yai, Yai. Yai dari kapan? Dari kapan wiwang aku? Betul, Yai. Kapan tuan mamijil maring jagat raya iki? Yayi. Upasunda tua kita. Duh, Yayi, Yayi Upasunda. Mangké kakanta suka wirya maring jagat raya kéné. Déwa Ratu, demen atin beli dadi ada kané madan dini. Apa nimitané anak kéto? Apa né mawé? Apan? Hyang-hyanging Brahma sampun anugraha Yayi kelawan kakanta, maka sidian maring jagat raya. Mapan kawéntenan Ida Betara Hyang Brahma sampun suéca micayang panugrahan kawéntenan ati, kéto masih beli. Hei, mangké kakanta natanan wané alung maring giri adi ring jagat raya. Natanan wané kadi ayoga semadi aminta anugraha Hyang Brahma. Kéné, kéné. Sing ja ada lén, puitungan beli jani, mapan suba kané madan gensek Ida Hyang Betara Brahma, dot kena beli duit, pang mapunuh-punuh, ané madan kasidiana, beli dot binangun, ané madan tapa yoga semadi, kéto mungkin déwa. Kaka! Tapi Yayi ento kaka, yan sampun aminta sang kaka, wah, rikapan wikan, Yayi, Yayi. Saha iringa kadi yun kakanta. Napi ja nikang kawéntenan beli, titiang anggén beli adi, tuah mula nginutin pamargin beli. Mangké ja juga. Terus kaka, alunga kemaring giri adi ring jagat raya, mipraya dal anangun tapa yoga semadi. Ah, jani sing ada lén, ngiring mangkin rika di madan ka giri adi. Adon jagat raya ditu raga wangun di madan tapa semadi. Bang nyangsan-nyangsan sakti. Sapunika pikayun rakan Palungguh Cokor Déwa, sapunapi Palungguh Ratu? Jeraga, inggih, titiang. Tri Gita. Inggih, titiang. Mangkila papareng ulun mipraya. Alunga nangun yoga semadi maring. Lah, jadi pang sing kasih. Nah, inggih. Yang sampun sekali menika baosan jelas mangga titiang ngiring. Kajriya. Natuk kalih. Dija patut wangun tapa semadi. Aduh, katon marikanang soron manikanang utaman iki. Wah, né suba neket ané madan di betén gunung. Ya, iya, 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 sama kano kena kau sakena kana. Giri. Iya, to kalungoku kalang marikanang padanan giri. Lama kano sidanang ngicep kana payu sapu. Nah, jadi déwa, mai lan, lan, alih tongos dija patut raga ngelah madan tapa semadi. Wah, yén sama kado, sadéwa, sadéwa. Ya, ada gelis ya. Wah, sadéwa. Terus, terus. Yan yayang samangkana kena karang suki kanang jiwa permanan. Anu ngalih kanang payu sabda. Alian. Kanang ngalih kanang sejarah nara. Durus, durus, durus. Cang milu ke mana? Nyam jadi ini, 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 ini. Durus, durus. Sing dadi uyut, sing dadi ngoto, di kalian itu kane madan nangun tapa yoga semadi. Kujis, ya? Kujis. Kalika maya naratan sing sane. Ya.